a mi canal, activa la campanita de notificaciones y dale un super like a este vídeo. Hola de YouTube, bienvenidos a mi canal. Para los que no me conozcan, yo me llamo Tamara y estamos en un nuevo vídeo. Y hoy voy a hacer mezclando mi colección de slime. Bueno, mirad chicos, aquí se me quedó trocitos de slime pues que se desbordaron. Bueno, voy a empezar a mezclarlos. No voy a tener un orden exacto porque no me acuerdo cuál había hecho primero, así que voy a empezar por este. Uno arcoíris. Mirad. Súper bonito.
Bueno, si queréis ver la segunda parte, ir al vídeo que voy a subir ahora, que voy a subir el próximo día, de la segunda parte, mezclando todos estos. Bueno, ahora toca mezclar esto. Es súper grande. Poned en los comentarios qué color pensáis que va a quedar. Bueno, mirad cómo ha quedado. No lo he mezclado del todo porque van a quedar colores muy feos. Bueno, y así queda. Si queréis verlo, otra vez os repito, la segunda parte, ir al siguiente vídeo. Bueno, adiós.